mis on sisemine nägemine ? Te käisite kuskil mõnusalt puhkusel , ilus mererand , tulite koju , ähmane , sombune , panite silmad kinni ja kujute ette , kuidas te olete sellele seal mererannas , eks . aga te ei ole ju reaalselt . see ongi sisemine nägemine . ehk see teie sisemine virtuaalne maailm . hangid siit selle kujutluspildi ja tõmbad ekraani peale , sisemise ekraani peale . mina nimetangi seda sisemiseks ekraaniks . Bronnikov ütleb seda sisemine bioloogiline arvuti lausa . et kuidas seda arvutit lausa pane enda jaoks tööle , tervendama või ravima või muutma , seda saab programmeerida enda jaoks tööle panna , täpselt samamoodi . selgelt kuulmine või kuulmine , jällegi alustame sellest , et mis paganama pärast muusikute lapsed on nii musikaalsed . siis nagu me jõuame sellest kolme mõõtme maailmani , ehk me elame nagu sihukest nagu stereomaailma . ja et me näeme nagu kolmemõõtmelist pilti , me kuuleme stereo häält . miks me näeme kolmemõõtmelist pilti ? teate , mismoodi tehakse 3D filme ? filmitakse kahe kaameraga ja on programmid tehtud , mis siis toovad selle kahe kaamera ühe rea peale , et teda saab siis näidata , eks on ju . läbi diaprojektori või noh , kinofilmina saab näidata , telekas saab näidata . samamoodi on ka kõrv . see stereoefekt annab meile aru saama , et auto liigub sealtpoolt sinnapoole  sest et siit ta kuuleb kõvemini , siit aeglasemalt , kui auto sealtpoolt liigub . nüüd auto läheb sinna , siit me kuuleme kõvemini , sealt kuuleme vaiksemalt . eks see annab meile siis juba ruumi tajumise . nii pildiliselt kui hääleliselt . me hakkame tajuma ruumi . aga ka samamoodi võib teadvus kuulda , kui me räägime selgelt kuulmisest . me oleme ainult connection'is selle kaudu , mis meil siin on , alateadvuses  mis siia salvestunud on ja praegu me räägimegi , et siis ka häälekujundid sellel lapsel hakkavad salvestuma . ehk siis ka hääl on informatsioon ehk signaal ja ka hääl on siis sisemine interpretatsioon meis . selgelt tundmine  mul on siia pandud kõik see lõhn , külm-soe tajumine , tundmine ehk siis kõik nagu see siia tundmise alla . kui me räägime peentasandi energiat tunnetamist , siis ta ütleme juba on baaskursusel , meil on niisugune alustame fantoomse tunnetamise harjutus , kus me hakkame tunnetama , tundma energiat , energia välja tundma . see on tegelikult selgelt nägemise üks vundamente . see , sest et ükski pilt ei räägi midagi , aga tundmine juba räägib sulle väga sügavad lood ära . väga sügavad lood . ta annab sulle väga suure arusaamise juba sellest loost seal , see tundmine .